mamanan i nos a tuma nota bou di mamanan hóben. Esaki tin di haber vários faktor, sea ku ta ekonómiko, trabou, estudio. Kon boso mes ta analisá esaki den e promé mitar di aña 2023? Bon dia Babo, bon dia televidentenan i radioyentenan. Sí, ta asina ki ku nos ta Wit Gele Kruis, nos ta bin ta ripará ku e depreshon i ansiedat postparto, dus na hulandes es e parti unda ku e persona ku ta na estado ta bira haña sentimientonan, pensamentonan negativo i enanan nos ta kumsa señalá mas tantu den nos tienermoedersnan. Promé mi bai riba e parti di e señalnan, mi ke menshoná ku aktualmente nos tin 25 mama hóben. Si nos kompar'é ku aña pasá, den mesun temporada aki tabata tin 13. Dus einan nos ta wak el a subi drásticamente i nos tin ke wak den e barionan unda ku el a subi ta Santa Cruz ku 11 mama hóben i Dakota ku shete mama hóben i e barionan ku tin San Nicolas ku dos i Oranjestad ku dos i Noord ku dos, tres sorry. Dus einan nos ta wak kaba ku el a subi i algu ku nos a bin ta señalá tambe ku Nos tin dos mama hoben di 14 aña, ku ta algu atrobe alarmante. Pero mi ta kere esaki tin te make tambe ku nos a tin e parti di karnaval i tambe e parti di kampamentu ku mester bin ainda, pero esaki ta algu nos ta a premirá kaba ku e añanan anterior ku el a baha, pero no tabatin karnaval. I p'esei nos ta wak ku e ta haltu i E nan nos ta bai traha riba dje tambe, sigur di e bario di Santa Cruz ku Dakota. Nos ta bai mas wak kiko ta pasando den e skolnan, wak kiko ta pasando den e bario. I tambe mi mester menshoná ku e geboortecijfers pa aña 2023 te awor ke nos tin registrá 430 babies ku a nase, ku ta algu ku nos ta haña hopi abou. Nos ta den hopi bou kompará ku aña pasá, ta verschil di par di babies, sí, pero aña pasá nos a tin 912 baby ku a nase, ku ta algu ku den mi eksperensia ku mi tin 21 aña kinan ta ta mas abou ku nos a registrá. So semper nos ta registrá riba 1000 baby i esei ta un tendensia atrobe ku nos por bai bou di 1000 baby aña ki 2023 atrobe. Tuurlijk nos tin verwacht e baby boomersnan di carnaval ta mas tantu den oktober ku november ku nos tin ku wara esei ainda. Spera ku e nannan e subi un tiki. Pasobra nos ta wak e parti unda ku bo ta wak e parti di menos baby, nos ta mira na hulandes ontgroening, pero nos ta wak e parti unda nos grandi bira mas grandi, nos ta wak e parti vergrijzing. Dus esei tambe ta algu ku ta preokupa nos aki na WGK pasobra nos ta wak e parti vergrijzing tambe den nos resta di espera na den nos wijkzorg. Unda ku tin mas hende grandi ku ta pidi pa kuido i nos por manage te awor pero e ta birando mas i mas. Esei ta algu ku mi ta kere ku nos mester menshoná ku ta birando algu tòg wèl ku nos ta Bati alarma kaba i nos tin kontakto ku nos partnernan i fonan ku nos ta parti nos sifrasan tambe pa asina ki meneer CBS, Centraal Bureau Statistiek, ku ta un partner hopi di nos ku nos ta traha hopi di serka ku nan pa asina nos parti e sifrasan pa asina deliberá maneho pa den kaso aki pa Aruba. Si bin bek riba e parti depresion, ta asina ki ku bèrdat nos ta wak hopi di e depresion aki den e muchanan tòg wèl hóben kompará ku e hendenan grandi. Ku ta mama kaba. Ku ta mama kaba. Anto esei tin te make, meneer a menshoná ku tin te make ku hopi biaha ku e muchanan aki nan ta yòn i ya, nan futuro, nan sa kon pa nan e parti finansiero, e parti tambe di skol, nan mester kaba skol, nan ta den kaso ki Ta mucha nan ta. Anto e nannan bo ta wak ku e señalnan ta bira ku e muchanan aki no por pensa, nan ta pensa poko, nan bisa poko bruhá, nan ta drumi malo, e apetit no tei, e tambe bo ta wak tambe ku nan ta bira hopi emoshonal, dus yora pa tur kos, kada be bo papia ku nan ta yora, pero ya tin te baka tambe ku e parti ta. ta bira un mama hoben ta esei tambe ta un parti hopi esensial tambe pa un bida di mucha ta kambia ful su bida no. I Si ta un persona prepará mayor di edat di mente kaba kla pa atendé ku asuntu. Absoluut. I si bo komprende ku mayor di edat es un persona ku si a plania su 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 embaraso, su bida, e nan tambe bo ta hañ'é, pero bo ta hañ'é ku mesun símptomanan no, ku bo ta haña personanan aki ta difikultat ku drumi, nan apetit ta bai atras, difikultat pa eigenlijk e ta keda meskos. I tambe kambio e kambio tambe ku bo ta wak ku tin hendenan ta bai kome. Tiki i tin hende bai ta bisa juist ta kome mas hopi. Esei tambe bo ta wak. I tambe e parti físiko bo ta wak hopi dolor di dolor di kabes, e parti di stoma, tenshon muskular, temblamento. Esei ta e parti físiko ku bo ta wak ora bo ta kombersá ku un mama hóben òf un persona ku tin e parti aki tambe. I e parti di peliger ta ku ora bo wak e mamanan aki Bo ta wak ku tin mama ta bai haña rabia riba e baby. Anto ora e baby nase, bo por haña ku e mama ta stoot af ku su baby. E ta haña rabia riba e baby i e nan, e enfermeranan, den e kaso aki na hospital, i e parti unda ku si ta bon e ginecoloog of e partera mester sa ku e señora aki ta pasando den un un depresion postparto, cu nan por señala unda cu hospital ora cu e señoranan aki bay na baby, cu nan por papia cu nan y pone un persona, un psikiater den e caso aki, den consulta trempan pa guia e personanan aki pa siña acepta nan baby. So ami mes den mi parti unda cu mi a yega di traha na Paz, nos a yega casonan unda cu mamanan A cambia e baby y a bay asina erg cu nan no ke baby. Nan a stort af e baby y e ora ey a bin mester a ora ey ya tuurlijk e famia a tuma e baby pero e ora e mama mester a bin word opgenomen e tempo ey na Paz anto cu a haya un tratamento cu remedi antidepresiva y tambe cosnan pa domina su ansiedad tambe y bo trate e ta bai bon. Pero poko poko ku terapia e persona aki ta bin bek aseptá su yu. E ta tuma tempu sí, pasobra hopi bia nos a bisa ku ora ki ta nos por papia fásil pero ta tuma pa algun luna promé ku e mama por aseptá su baby bek i bou kontrol di e persona rònt di dje. Pasobra hopi bia ora ku bo kusa trese baby bek algun ora Bo ta reke dos ora, dus esei ta parti terapia, bo tin ku wak bon kon e mama ta bai om ku e mucha, pasobra por pasa ku ya, si e mama ta den un depreshon ainda i no ta aseptá e mucha, e por pasa e por steka e mucha, e por hasi algu malu ku e mucha, ku e baby anto. Dus esei ta parti terapeutiko ku nos tin ku keda opservá te ora e mama ta kla bèk pa aseptá su yu. Awor, lógicamente un mama menor di edad e scoge conta cu e apoyo di su mayornan of famianan. Hopi bia famia ta cera porta, bo ta un berguensa, bay yu mucho yong. Esaki ta poniendo e hobennan mama den un situacion tambe bou di un presion emocional familiar. Sigur sigur. So bo tin ma bo tin e parti ey unda cu E mayornan ta aseptá ku ya, e kaso aki ku nan yu a sali stado hóben, nan ta aseptá e pero bo tin famia ku no ta aseptá ku e kaso aki nan ta bisa e mucha ki bai biba otro kaminda, si ku bo omo, bo tanchi, ompi, dus nan ta anto esei ta pone hopi preshon riba e mucha i ora ya e mucha ta bai den e karchi aki den hopi biaha nan ta bisa ku e welo òf e wela. Anto e ora ei ya, e ora ei bo ta bai den un otro omgeving, e ora ei e ta bai ku komplikashon. Anto anto esei ta pone ku e muchanan aki ta bai den un depreshon, sigur sigur. I basikamente kiko bo sta hasiendo? Bo sta yama e mayornan aden? Sigur, ora ku nos wak esei, si, ora ku, eigenlijk ora ku un mucha sali na estado yòn, tin henter un vangnet rònt di dje. Esei unda ku E nan, señora Monique Gil Labat ta kai aden, unda ku e tin fu su team, den kaso aki ku diferente partners ku ta traha kuné hopi di serka, unda ku e ta wak kon e por yuda e mucha mas mihó posibel i ku e famia. papia ku e mayornan tambe pa asina ku e mayornan por aseptá i pa duna nan e parti di konsuelo i tambe duna nan e e tin kasonan ku mester ayudo profeshonal e nan nan por ta haña ku Stichting Respaldo ta kai aden, Stichting Hunto ta kai aden unda ku nan ta haña e klientenan aki i unda ku nan ta bai guia zowel e mayornan ku e e mucha pa asina ke e koki por bai na un manera mas mihó posibel. I esei ta e parti unda ku nos di Wet Gele Kruis ta zòrg pa ku esei, ku e bai bon i si e mucha mester ayudo profeshonal i e mayornan nos ta zòrg pa esei, si e mucha mester di e parti unda ku e plaka no ta yega nos ta bati na porta na Sociale Zaken, si ta un kaso ku ta ful fe man ku nos ta wak ku ya dor no tin aseptashon di e mayor e mucha no ke e baby e nan voogdijraad ta kai aden ku Sociale Zaken, dus nos tin tur nos partnersnan ku nos ta traha hopi di direkto ku nan i pa asina aki pa bienestar general den e baby tambe. Dus e baby ku nase no por yuda ke ta nase den un situashon un poko bruhá, anto e ora nos tin ku zòrg pa e baby ei ta veilig, manera ta bisa na hulandes, i por haña un futuro sigur. E kua ta e grupo mas preokupante oki? E mamanan hoben òf e mamanan ya di un edat Ku tin ya mas ku un yu pero e situashon ekonómiko. Den kaso ke nos ta wak mas den mama hóbennan ku ta mas Ku ta kai den e den e depreshon ke ku ta den kaso aki ku ta haña dor di e faktornan ku nos a menshoná awor ei aseptashon di famia i tambe parti finansiero, ekonómiko, e parti emoshonal. Dus esei mi ta ke esei ta e parti mas grandi ku nos ta registrá awor aki. E ora ki ta bo rekomendashon? Nan por tuma kontak ku bosonan komo Wit Gele Kruis pa kualke konseho i guia ku Sigur, sigur. Semper ora ku e baby, promé ku e baby nase kaba, ya nos tin un kurso ta duna, un kurso ku ta duna kurso pa futuro mayornan i nan kaba nos ta papia over di e topikonan aki ku si bo ripará tal símtoma, bo no ta drumi bon, bo ta emoshonal, bo pensamentu ta poko bruhá. Bo ta yora hopi. Tur eseinan bo por papia ku bo partera òf ku e ginekoloog. Anto e denanan nan por tuma nan pasonan i nan ta wak si kon den ke grado bo ta. I si bo por manage e, fine, pero si bo no por manage e, e ora ei bo mester wòrdu mandá na un den kaso ku un psikiater òf un sikólogo. E ora nos ta verwijs na Stichting Hunto òf Stichting Respaldo unda ku tin e profeshonalnan ku por guia bo. Seguro, danki pa ta ku nos awe duna nos tin informashon riba e kaso aki, nos ta kere pendiente pa boso. Masha danki Pender.